א גוטן ערב שבת, היינט איז ערב שבת במדבר, אזוי ווי ס'איז יום ירושלים היינט, מ'האט שוין נעכטן גערעדט א גאנצע אריכות פון דעם, מיר זינגען נאך א צוויי ניגונים, און זיך אנגרייטן צום שבת קודש, צו שבועות, די שבת פאר שבועות, הכל מודים בעצרת ניתנה תורה, און די פשט פון דעם איז אז דער, כ'האב שוין גערעדט אויף אסאך אופנים, וואס איז נוגע יעצט אז אוודאי דער שבועות איז תלוי אין דער שבת פארדעם, וואס דאס איז א חלק וואס מ'האט שוין גערעדט שבע שבתות תמימות, בשעת די גאנצע ספירה הייסט על שם דער שבת ווייל די עיקר דער שבת, נאר צו דעם שבת קומט א גאנצע וואך, א שבת קען נישט זיין אליין, איז במילא איז אוודאי דער שבת פאר שבועות האט א עקסטערע משמעות וואס די גאנצע תורה איז תלוי אין דעם ענין. מען האט שוין גערעדט אז דער ענין פון די מסורה פון נעשה ונשמע ונשמע קולו באהל הקודש ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה הוא, האט מען שוין געטייטשט אויף פארשידענע אופנים, מען האט געטייטשט אויף פארשידענע אופנים אז דער ענין פון נעשה ונשמע וואס דאס הייבט זיך אן פורים די קימו וקיבלו, ונשמע קולו באהל הקודש מען קומט אן ביים סדר נאכט, דער גאנצער פורים דאך נאר א הכנה, און דער גאנצער פסח נאר א הכנה צו שבועות. איז האט מען שוין גערעדט פארשידענע שלבים וואס זיך מתקדם בנשמע פתגם המלך, מען האט זיך מרמז געווען אויף די ענין פון שביעי של פסח וואס דאס איז אין כאן המקום להאריך, מען האט זיך מרמז געווען אויף יעדע וואך פון די ספירה די לעצטע טאג די ענין פון מלכות וואס דאס איז מעלה די גאנצע וואך למפרע, און אז מען האלט יעצט טאקע די לעצטע וואך וואס דאס איז מלכות ממש, איז אוודאי אז מען קען מעלה זיין למפרע די גאנצע ספירה. דאס הייסט וכל הנשים יתנו כל ולין אפילו בחינת נשים איז קענען מעלה זיין די גאנצע ספירה למפרע מגדול ועד קטן יתנו יקר, וואס יקר איז דער כתר וואס מען דארף מאכן שבועות איז אלעס איז תלוי אין די ספירה און בעיקר אין די לעצטע וואך פון ספירה. אז מען קומט אן צו בחינה פון מלכות, דאס איז אזוי ווי א כדור, אזוי ווי א כדור וואס איינער וואס ס'דרייט זיך, אז מען קומט אן צו מלכות אונטן, דארט קומט מען אן צו די שיא פון מלכות וואס דאס הייסט כתר מלכות. און טאקע באמת איז טאקע די ענין פון שבועות איז ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה הוא, יעדער שבת און יום טוב איז דא די בחינה פון כתר, אבער ס'איז דא עקסטערע זמנים ווי יום כיפור און שבועות וואס די ענין פון כתר איז גאר שטארק, וכל הנשים יתנו יקר ולין, ווי ווייסט פון א שבועות איז דא א ענין פון נישט מפסיק זיין פון אנהייב תיקון וואס דער תיקון ענדיגט זיך ביי כתר. און ווי מיר שמועסן דער גאנצער ענין איז תלוי אין דער שבת פארדעם. זאגן פארשידענע זאכן וואס איך האב געוואלט רעדן, קודם זינגען די צוויי ניגונים וואס דאס איז לכבוד שבת קודש, לכבוד קדושת ירושלים, לכבוד ארץ ישראל, ווייסט מען דאך יעצט גייט זיין די יארצייט פון ר' מאיר פרעמישלאנער, די יארצייט פון שמואל הנביא, וואס דאס איז טאקע דאכט זיך מיר ערב ראש חודש טאקע, אזוי ווי שבת. וואס מ'האט נישט געוואוסט קיינמאל נישט ווען ס'איז די יארצייט פון שמואל הנביא איז געווען א ספק דאכט זיך מיר כ"ח צו כ"ט, און ר' מאיר'ל האט געזאגט אז מאיר'ל עט מכריע זיין און ער איז אוועק כ"ט דאכט זיך, איז געווען משורש נשמת שמואל הנביא, נאך צדיקים זענען געווען משורש נשמתו ווי דער רבי ר' שמעלקע וואס האט געהייסן אזוי און האט געלעבט כך וכך יארן, נאך פארשידענע צדיקים און אפילו פשוטע מענטשן וואוילע אידן וואס זענען אויך עפעס געווען ניצוצות משורש נשמתו, געווען א איד שמואל וואלנער אין ירושלים, א וואוילער תמימות'דיגער ערליכער איד, וואס האט אויך געהייסן שמואל און האט אויך געלעבט 52 יאר און איז אוועק אויף קידוש השם. און איך געדענק נישט ווער נאך וואס איז געווען צדיקים און סתם אזוי וואוילע אידן וואס האבן געלעבט כך וכך יאר און זענען אוועק אין על כל פנים איז א מורא'דיגער דער שבת א מורא'דיגער שבת. לאמיר זינגען צוויי ניגונים, איין ניגון פון שאלו שלום ירושלים, איז דא א ניגון וואס דער רבי קרעטשניפער רבי האט עס געמאכט, איז דא א ניגון וואס איך האב געמאכט, מיר זינגען קודם דעם רבינ'ס ניגון און שפעטער מיין ניגון. שאלו שלום ירושלים ישלויי אוהביך, אוי שאלו שלום ירושלים ישלויי אוהביך, אוי שאלו שלום ירושלים ישלויי אוהביך, אוי שאלו שלום ירושלים ישלויי אוהביך, יהי שלום בחילך שלוה בארמנותיך, יהי שלום בחילך שלוה בארמנותיך, יהי שלום בחילך שלוה בארמנותיך. יהי שלום בחילך שלוה בארמנותיך. איי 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 למען אחי ורעי אדברה נא שלום בך למען בית השם אלוקינו אבקשה טוב לך. איי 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 למען אחי ורעי אדברה נא שלום בך למען בית השם אלוקינו אבקשה טוב לך. איין דיין דיי איין דיין דיי איין דיין דם איין דיי איין דיין דם איי איי ים איין דיין דיי איין דיין דם איי איי ים איי ים איין דיין דם איין דיין דם. דער ניגון פאסט אוודאי, מען רעדט אויף קדושת ירושלים, למען אחי ורעי וואס די בנין בית המקדש איז תלוי ווען ס'וועט זיין אחדות, אזוי ווי די גאנצע ספירה די הכנה צו מתן תורה איז תלוי אין דעם ענין פון ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, דאס איז די גאנצע מטרה פון די ספירה תיקון המידות. און אזוי איז די ענין פון בנין בית המקדש די גאולה השלימה איז פארשטייט זיך אויך תלוי אין דעם ענין צו מתקן זיין די חטא פון שנאת חינם. וואס אויף דעם טאקע איז אפשר אויך כדאי צו זינגען די ניגון פון ר' שלמה קארלבאך, וואס אפילו ער האט געטון טעותים, אבער וויבאלד ער האט געהאט גוטע כוונות און האט מקרב געווען אזויפיל אידן, האט ער זוכה געווען צו שטארבן בתשובה, ווייל אוודאי נישט קיין היתר צו עובר זיין אויף איסורים אין די תורה, קענסט זאגן פארשידענע זאכן, אבער ס'דא זאכן וואס איז גע'פסק'נט אין שולחן ערוך להדיא אז מ'טאר נישט טאר מען נישט טון, און אוודאי וואלט ער ווען ער טוט נישט די נארישקייטן וואלט ער געקענט מקרב זיין אסאך מער. ס'איז אוודאי נישט ווייניגער, אבער וויבאלד ער האט געהאט גוטע כוונות האט ער געהאט סייעתא דשמיא צו שטארבן ווי א ערליכער איד בתשובה שלימה, און אטאמאטיש ער איז אראפ אזוי שטארק, און ווען ער האט תשובה געטון האט ער מעלה געווען די אלע ניצוצות און די אלע נשמות השייכים לשורש נשמתו. איז ער האט דאך אויך געמאכט א ניגון אויף למען אחי ורעי, ער איז געווען דער אמת אוהב ישראל, דער אוהב התורה, דער אוהב השם, דער אוהב ארץ ישראל, דער אוהב הצדיקים, דערפאר האט ער געהאט סייעתא דשמיא, ער האט געהאט א ריינע כוונות וטהר לבנו לעבדך באמת, און האט געהאט מסירות נפש, האט זיך אוועקגעגעבן פאר אידן 24 שעה, מיר זינגען זיין ניגון אויכעט, און די היסטאריע ווי אזוי ס'איז געווארן די ניגון, און נאך אפאר ווערטער אין די פסוקים. אלע קענען דאך די ניגון, למען אחי ורעי, למען אחי ורעי, דאס איז די ענין פון ירושלים, ירא שלום, עס ברענגט ארויס דער ענין פון שלום, אדברה נא ואדברה נא שלום בך, למען אחי ורעי. למען אחי ורעי אדברה נא ואדברה נא שלום בך למען בית השם אלוקינו אבקשה טוב לך למען בית השם אלוקינו אבקשה טוב לך למען בית השם אלוקינו אבקשה טוב לך למען בית השם אלוקינו אבקשה טוב לך. די אינטערעסאנטע זאך וואס דער ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד איז אלעס געווארן ראש חודש סיוון, וואס דעמאלטס איז געווען לכאורה פסקה זוהמתן און מ'איז געקומען בתשובה, און אויף דעם שטייט דארף דעם טאג דארף מען געדענקען ביום הזה באו מדבר סיני בכל יום יבוא עיניך כחדשים, שטייט אויף ראש חודש סיוון. וואס דעמאלטס איז שוין געווען די השגה פון מתן תורה, אילו קרבנו לפני הר סיני, מען האט שוין משיג געווען די תורה ווי דער בארדיטשובער מיטן אלשיך הקדוש זאגן דאס איז שוין געווען ראש חודש סיוון. אפיציעל נאך נישט געווען די תורה, אבער מען האט שוין משיג געווען דעמאלטס די תורה. ווען אידן זענען באחדות אין דעם איז אלעס תלוי, די השפעות רוחניות וגשמיות. דאס איז די פשט, מען זעט א בית הכנסת, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, ביי אונז הייסט בית הכנסת, ווייל ווען אידן נעמען זיך צאם באמת באמת באחדות איז שוין אלעס דא, באקומט ער שוין קדושת בית הכנסת. און די זעלבע זאך, דער גרויסער טאג פון מתן תורה ווערט אנגערופן יום הקהל, ביי מתן תורה נאר די תורה קען מאחד זיין כלל ישראל. דער ווארט, די רגע עס איז שוין דא אחדות פון כלל ישראל ווערט שוין תורה ווערט שוין אלעס, די יום הקהל, דער טאג וואס וואס מ'האט מצליח געווען די שישים ריבוא שאין כשם שאין פרצופיהם, ס'איז כך הן דעותיהם, און איז מצליח צוזאמצונעמען א כלל ישראל וואס נאר דער צדיק משה רבינו קען עס מאכן, די תורה איז שוין ממילא דא, די ווארט איז אחדות. און לך כנוס את כל היהודים אין דעם ליגט שוין אלעס. זאגן די היסטאריע פון דעם ניגון וואס מען פארציילט אפרים מענדלסאן אז ער האט עס אליין געהערט פון ר' שלמה אז וויאזוי ער האט געמאכט דעם ניגון. כידוע ווען ער פלעגט טרעפן א איד און בפרט א צובראכענער איד האט ער גלייך מקרב געווען האט זיך אלעס אוועקגעגעבן פאר אים און ארומגענומען און געקישט. אמאל האט ער געזען נעבעך א קרעץ, אמאל איז ער געגאנגען ארומנעמען א מענטש, און אזוי ווי ער איז אנגעקומען לעבן אים האט ער געזען אז ס'שטינקט פון אים געפערליך ווייט אוועק, ער איז געווען א קרעציגער מענטש, און אפילו דער גרויסער שלמה דער גרויסער אוהב ישראל איז אויך אוועק געגאנגען, ער האט נישט געקענט אויסהאלטן. זאגט ער, ווען איך בין געגאנגען צוריק אויפן פלאץ האב איך גענומען רעדן צו זיך, שלמה, דאס איז דיין אהבת ישראל וואס דו פארקויפסט פאר יעדן איינעם אז ביסט א אוהב ישראל, דו שעמסט זיך נישט? און אזוי בין איך געגאנגען במסירות נפש לאחפיו, איך בין געגאנגען צוריק צו אים, און איך האב אים ארומגענומען און געקישט. איך בין געגאנגען צוריק אויפן פלאץ, און מיר אויפן פלאץ געקומען די השראה פון די ניגון למען אחי ורעי. יעצט יעצט וועל מיר זינגען, יעצט וועל איך זינגען מיין למען אחי ורעי, נאר פארדעם וויל איך זאגן נאך א קליינע נקודה, אין די ענין וואס מען האט שוין גערעדט אז שבועות איז די גרויסער ענין פון כתר, בעצרה שעטרה לו אמו, די כנסת ישראל געבט די כתר פארן אייבערשטן ביום חתונתו וואס דאס איז שבועות, וביום שמחת לבו ראש חודש ניסן. איז דער גרויסער ענין פון כתר פון שבועות איז איז דער הכנה צו דעם מוז זיין די תיקון המידות. מה הקשר דער גרויסער דער גרויסער תיקון פון דעם כתר צו די תיקון המידות? נאר די פשט פון דעם איז אז דער ענין פון כתר, וויאזוי ווערט א כתר פארן אייבערשטן? ס'קען דאך נישט יעדער איד מקיים זיין אלע מצוות, און אזוי וכו', נאר איינער איז מיוחד אין דעם, און דער צווייטער מיוחד אין דעם, און ווען די אידן באחדות איז דאס אלעס בשם כל ישראל איז אלעס כאילו אזוי ווי יעדער איינער מאכט אלעס, און אזוי ווערט א כתר. דערפאר כדי אנקומען צו די מתן תורה, צו די כתר פון שבועות, איז אויף דעם פעלט אויס די גרויסע עבודה פון תיקון המידות דרך ארץ קדמה לתורה, וואס דאס איז די יעצטיגע שבת, די שבת דרך ארץ, די שבת כלה. און זאל מען זינגען מיין שאלה שלמה, מען דארף רעדן נאך, עס מען רעדן נאך אפאר ענינים. שאלה שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, שאלה שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, שאלה שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, אוי שאלה שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, ירושלים וחילך, שלוה בארמנותיך, ירושלים וחילך, שלוה בארמנותיך, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית השם אלוקינו, אבקשה טוב לך, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית השם אלוקינו, אבקשה טוב לך, שאלי שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, אוי שאלי שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, שאלי שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, אוי שאלי שלום ירושלים, ירושלים אוהבייך, ירושלים וחילך, שלוה בארמנותיך, ירושלים וחילך, שלוה בארמנותיך, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית השם אלוקינו, אבקשה טוב לך, למען אחי ורעי, אדברה נא שלום בך, למען בית השם אלוקינו, אבקשה טוב לך. ס'דא פארשידענע ראיות אז עס שטייט ארויס אין חזל קלאר אז דער ענין פון בארג סיני איז פשט איז אז דער הר הבית איז דארט נמשך געווארן, פשט בעצם איז געגעבן דערפאר זעט מען הר סיני נישט געבליבן קיין קדושה, ווייל בעצם איז עס געגעבן כאילו אויפן בארג סיני אבער עס איז געווען באמת אין הר הבית, מען האט עס געגעבן דירעקט אין חוץ לארץ צו ווייזן אז די תורה איז שייך אפילו אין גלות, די תורה איז נישט תופס מקום, ס'איז נישט תופס זמן, דערפאר אין תורה שטייט נישט דער מהות, וואס איז דער מהות פון דעם יום טוב וואס איז מתן תורה, צו זאגן אז מען קען מקבל זיין די תורה א גאנץ יאר. על כל פנים, אבער בעצם למעשה איז דארט געווען די הר הבית, דערפאר כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. און מילא אין טאקע אין צייטן וואס מ'האט שוין גערעדט אז ס'איז דא א גאנצע מחלוקת צו ס'איז געווען ו' סיוון צו ז' סיוון דאס איז איין מאל, אבער יעדע יאר ווערט עס טאקע ו' סיוון, יעדע יאר פון נאכן חורבן בית המקדש זיכער ווערט עס ו' סיוון. על כל פנים אין צייטן פון בית המקדש איז געווען והקרבתי מנחה חדשה דארט איז געווען ממש מתן תורה בקולות וברקים, אין בית ראשון האט עס זיכער יעדער איינער זוכה געווען צו זען. און אויף דעם בעט מען אז דאס זאל יעצט אויך זיין, אז מ'וועט זוכה זיין צו די בית המקדש, עט דארט זיין ממש די בחינה פון בתורה חדשה מאתי תצא די מתן תורה ממש. און עס איז אלעס תלוי אין דעם ענין פון למען אחי ורעי. אז מ'וועט זיך מדבק זיין אין דעם ענין פון ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, וועט מען זוכה זיין למען בית השם אלוקינו, והקרבתי מנחה חדשה לה', וואס דעמאלטס וועט מען זוכה זיין צו די ריכטיגע בחינה פון מתן תורה ביתר שאת ויתר עוז. איז מיר זאגן נאך אפאר ענינים, א זאך וואס מ'האט אנגעהויבן צו רעדן בפשטות אין הלכה וכו', אין די ענין פון די ביכורים, וואס מצד אחד סיי די מנחת העומר און סיי און סיי די שתי הלחם ביידע ווערן אנגערופן ביכורים, נאר דער דער שתי הלחם ווערט אויך אנגערופן מנחה חדשה. וואס איז די פשט פון דעם? מ'האט שוין גערעדט פון דעם אבער אין בית מדרש בלא חידוש. דער מנחה חדשה לכאורה איז נישט קיין הלכה'דיגע זאך, ס'איז א מציאות'דיגע זאך. אז דאס איז געווען די ערשטע מנחה פון די נייע תבואה. פרעגט שוין רש"י איי ס'איז דאך שוין געווען די מנחת העומר, וואס אפילו אין תורה שטייט נישט ארויס ביי די עומר אז ס'איז געווען א מנחה, מ'האט מ'האט געברענגט א עומר, אבער די תורה בדרך רמז מ'האט שוין גערעדט אז ס'איז דא ענינים צו באהאלטן די גאנצע ענין פון שבועות לערבב את השטן וואס דער שטן האט געהאט דעמאלטס טענות אז ס'איז נאך פאר די צייט און די אידן זענען נישט ראוי צו דעם, די מלאכים בכלל האבן געהאט טענות, אבער מיט די מלאכים האט זיך דער אייבערשטער א עצה געגעבן, אבער דער סמך מם וויל דאך נישט הערן דעם אמת, און וויבאלד דאך האט ער א שטיקל טענה, האט מען געמוזט תוקף זיין אז ער האט נישט מיטגעהאלטן די גאנצע מתן תורה. און ממילא איז אזוי די גאנצע זאך מוז מען באהאלטן, פון דעם עומר די גאנצע זאך מוז מען באהאלטן, איז אין תורה שטייט בכלל נישט ארויס אז די עומר איז געווען עפעס א מנחה, שטייט מ'האט אויפגעהויבן דעם עומר סתם. אבער די תורה איז דאס מרמז אין פרשת ויקרא ווי מנחת ביכורים, וואס ווייסן שוין די חזל, מ'לערנט ארויס אז דאס מיינט מען די עומר אז ס'איז געווען א מנחה, און דארט שטייט טאקע ארויס ס'איז געווען מיט די אלע פרטים מיט די שמנה מיט די לבונה מיט די אלע צורה פון א מנחה. אביב, דאס איז געווען בחודש האביב די מנחת העומר, קלוי באש, ס'איז געווען אויף א צורה פון א מנחה. איז איז זעהט מען די מנחת העומר ווערט אויך אנגערופן מנחה. ווייטער די שתי הלחם מנחה חדשה ווערט דאך ווייטער אנגערופן מנחה. און וואס הייסט מנחה חדשה? ס'איז דאך שוין געווען די מנחת העומר איז דאך אויך געווען פון די חדש. זאגט רש"י, יא, אבער די מנחת העומר איז געווען פון די שעורים. נארמאל א מנחה איז געווען פון חיטים. חוץ די מנחת העומר מיט די מנחת סוטה, מנחת קנאות, וואס דאס איז געווען פון שעורים. איז פון נארמאלע מנחות וואס ס'קומט פון חיטים איז דאס מנחה חדשה. אבער אוודאי איז שוין געווען א מנחה חדשה פארדעם וואס דאס קומט פון שעורים. אבער ס'הייסט נישט קיין מנחה חדשה ווייל ס'איז נישט ווייל ס'האט נישט מיט די נארמאלע קאטעגאריע פון מנחה, נארמאלע מנחה וואס קומט פון חיטים, און פון דעם איז דאס די חדשה. למעשה, דאס איז וואס רש"י פארענטפערט אויף די קשיא פון מנחה חדשה. אבער למעשה דאס איז די מציאות פון דעם אז דאס הייסט מנחה חדשה, ווייל די עומר רופט מען נישט אן מנחה חדשה, ווייל נארמאלע מנחה קומט נישט פון שעורים. אבער וואס איז די ענין פון ביכורים? דער ענין פון ביכורים איז א הלכה'דיגער ענין, א אנדערע זאך, וואס סיי די מנחת העומר ווערט אנגערופן ביכורים, און סיי די שתי הלחם ווערט אנגערופן ביכורים. די ביידע, די ביידע מנחות ווערן אנגערופן, די ביידע נייע מנחות ווערן ביידע אנגערופן ביכורים. נאר יעדע זאך ברענגט ארויס א אנדערע זאך. דער מנחת העומר איז ווי ס'שטייט ארויס אין תורה בפירוש, קומט מתיר זיין אז מ'טאר נישט עסן פון די חדש פון נייע תבואה, נישט קיין חיטים נישט קיין שעורים וכו' קיין שום סארט נייע תבואה, פאר מ'האט נישט מקריב געווען די עומר. די ערשטע זאך דארף מען געבן פארן אייבערשטן. אפילו דאס איז געווען פון שעורים, אבער למעשה איז דאס קשור לכאורה נישט נאר צו שעורים נאר צו חיטים און צו אלעס ולחם וקלוי בחרמון. עס די זעלבע זאך מאכט די שתי הלחם נישט לגבי עסן, לגבי כביכול דעם אייבערשטנ'ס עסן. אז מען טאר נישט מקריב זיין קיין שום מנחה וואס דאס איז לחם וואס דאס איז עסן כביכול פארן אייבערשטן, קיין שום מנחה אויך די זעלבע זאך אפילו עס איז פון חיטים, אבער דאס למעשה איז דאס קשור אויך צו חיטים אויך צו שעורים, טאר מען נישט מקריב זיין קיין שום מנחה פון די נייע פאר מען האט נישט מקריב געווען די שתי הלחם. דערפאר הייסן ביידע בצדק ביכורים, נאר יעדע זאך ברענגט ארויס א אנדערע זאך. דאס איז נוגע לגבי אונזער עסן, און די שתי הלחם איז נוגע כביכול צו דעם אייבערשטנ'ס עסן די ענין פון לחם. איז דערפאר איז נישט קיין סתירה דאס איז ביכורים און דאס איז ביכורים, נאר יעדע זאך ברענגט ארויס א אנדערע זאך. יעצט פארוואס האט מען שוין גערעדט פארוואס דא דארף מען זאגן און דא דארף מען דא זאגט מען מנחה חדשה דאס איז נישט קיין הלכה'דיגער דין דאס איז א מציאות'דיגער דין האט מען שוין גערעדט ווייל דא איז דאס מער נוגע ווי ביי די מנחת העומר. נאך א זאך קען זיין ווייל ווען ס'שטייט ווען נישט מנחה חדשה, ס'שטייט נאר ביכורים, וואלט ווען געקענט זיין א הוה אמינא אז מ'טאר, ס'איז ביכורים אז די פשט איז אז מ'טאר נישט מקריב זיין פון די נייע פאר דעם, דאס איז נוגע נאר לגבי די ענין פון חיטים. אבער לגבי די ענין פון שעורים איז דאס נישט נוגע. אז ס'מאכט זיך חס ושלום א מנחת סוטה, א מנחת קנאות וואלט ווען געווען א הוה אמינא, קען מען יא, פון נאך מ'האט שוין מקריב געווען די עומר קען מען שוין יא מקריב זיין פון די נייע. אבער מיט דעם וואס די תורה זאגט מנחה חדשה, זעט מען איז אויף די חיטים ווייסט מען דאך שוין, ווייל ס'שטייט דאך מנחה חדשה. איז די איבעריגע ווארט ביכורים קומט זאגן אז נישט נאר פון חיטים נאר אפילו פון שעורים אויך נישט. דאס איז די סיבה וואס דא דארף מען טאקע זאגן אויכעט חדשה און אויכעט ביכורים. מה שאין כן ביי די עומר איז גענוג צו זאגן ביכורים וואס דארט וואלט דאס אויך נישט געדארפט שטיין ווייל דארט שטייט ארויס די גאנצע זאך קלאר. נאר פשוט ווייל מען וויסט דאך ס'מוז דאך זיין קדים און ס'שטייט אזוי פארריקט אין פרשת ויקרא איז כדי צו כאפן אז מ'רעדט דא פון די עומר דארף שטיין די ווארט ביכורים וכו' די אלע ענינים. נאך אינטערעסאנטע זאך פאר מ'גייט ווייטער אין פרשת במדבר. אקעי, דאס איז זאכן וואס מ'וועט שוין רעדן די אנדערע וואך פון דעם. כ'וויל נאר זאגן איין זאך. מ'רעדט פונעם תפילת השל"ה. דער תפילת השל"ה ווייסט מען א גאנץ יאר, אבער בעיקר זאגט דער של"ה הקדוש ערב ראש חודש סיוון. וויל איך זאגן פאר דעם עולם וואס איך טראכט, אז ס'האט נישט דווקא מיט ערב ראש חודש סיוון. נאר די כוונה פון של"ה הקדוש, די ערליכע אידן אמאל זיי האבן געפאסט ערב ראש חודש מיט א יום כיפור קטן וכו', איז דא א עקסטער ענין אין דעם טאן און ס'איז דא א עקסטערן כח אין דעמאלט זאגן תפילת השל"ה. אבער אונז וואס אונז פאסטן סייווי נישט, איז אוודאי ראש חודש סיוון גדול כבוד שבת יותר מאלף תעניתים איז נאך מער, וואס אויף דעם די תורה מאכט א עסק פון דעם טאג ביום הזה, אוודאי דאס איז מער פון ערב ראש חודש, און אזוי גייט מען ארויף, יום המיוחס איז אפשר נאך מער, און שלושת ימי הגבלה נאך מער, ביז צו שבועות אליין, און די איז אוודאי כדאי אין די אלע טעג יעדן טאג עקסטער זאגן תפילת השל"ה, און בעטן אויף אידישע נחת, און מען קען בעטן אויף נחת פון זיך אליין אויך, ער אליין זאל אויך זיין א תלמיד חכם. ס'איז אזוי ווי ס'שטייט דארט דער בית יוסף, דער ב"ח ווער ס'זאגט דארט, הרגיל בנר רבים לבנים תלמידי חכמים, אז כי נר מצוה ותורה אור, אז פארוואס טאקע זאגסטו אויף די קינדער, וואס איז מיט דיר אליין? איז זאגט ער טאקע אין הכי נמי אויף זיך אליין אויכעט, נאר אז ער איז נישט קיין בר הכי, איז בעט ער כאטש אויף די קינדער, איז אוודאי אין די טעג דארף מען בעטן אויף זיך, מיט די קינדער, מיט די אייניקלעך, מיט די אור-אייניקלעך עד סוף כל הדורות. מיר זאגן אביסל אינעווייניג אין פרשת במדבר, און נאכדעם וועלן מיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע תורה אביסל לערנען אויף די פרשה, וידבר ה' אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד החודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמר, זאגט רש"י מתוך חיבתן לפניו מונה אותן כל שעה. רש"י שטעלט זיך אויף דעם אז מען טרעפט כסדר דא און דארט אז מען ציילט צען נאכאמאל און נאכאמאל, דאס אלעס ווייזט אויס די ענין פון חשיבות און חביבות. איז כשיצאו ממצרים מנאן, ווי טרעפט מען ביי יציאת מצרים אז מען האט זיי געציילט? ווי טרעפט מען אז מען האט זיי געציילט? געדענק איך נישט, דארף מען טאקע נאכקוקן ווי מען טרעפט עס. מען טרעפט נישט פרשת כי תשא, דאס איז שוין שפעטער, דאס איז שוין ביי די עגל. ווי טרעפט מען אז ארויס מצרים האט זיי געציילט? מען טרעפט נישט מען האט ממש געציילט. מען טרעפט עפעס א ענין אז מען האט זיי געציילט, עפעס דארף עס נאכקוקן ווי מען טרעפט דאס. כשיצאו ממצרים מנאן, ווי שטייט אז מען האט זיי געציילט כשיצאו ממצרים? עס נאכקוקען אין מפרשים, נישט קיין, מ'טרעפט נישט אז מ'האט ממש געציילט, אפשר אפשר כשש מאות אלף רגלי, וואס די תורה זאגט כשש מאות אלף רגלי הגברים מלבד מטף, קען זיין אז דאס איז געציילט און אפשר אפשר האב איך עס געזען אמאל שטיין אפשר אויכעט. געדענק נישט. על כל פנים, דאס הייסט כשיצאו ממצרים מנאן. וכשנפלו בעגל מנאן לידע מנין נשאים, איז ווען אז ארויס פון מצרים זענען געווארן פאר א פאלק איז פשוט אז מ'האט זיי געדארפט ציילן, אבער כשנפלו בעגל וואס האט מען זיי דעמאלטס געדארפט ציילן, לידע מנין הנשאים צו וויסן וואס איז געבליבן, וכשבא להשרות שכינתו עליהם מנאן, דאס איז ווען דער אייבערשטער קומט מאכן רוען די שכינה, דאס איז כאטשיג ס'איז שוין באחד לחודש השני, כאטשיג די שכינה רוט שוין פון ראש חודש ניסן, אבער דאס האט מען געמאכט א חודש שפעטער. וכשבא להשרות שכינתו עליהם מנאן באחד בניסן הוקם המשכן און באחד באייר מנאן. פארוואס טאקע א חודש שפעטער? ווייל קודם איז געווען ווי איינער זאגט וויכטיגערע זאכן פון דעם. אבער למעשה איז געווען ס'איז געווען חודש ניסן מ'איז געווען ביזי מיט אנדערע זאכן, אבער אזוי ווי מ'האט געהאט די ערשטע געלעגנהייט ראש חודש אייר נאך די גאנצע עבודה פון חודש ניסן, האט מען זיך געמאכט צייט צו דעם וואס דאס איז אויך געווען וויכטיג צו ציילן כלל ישראל. און כ'וועל זאגן א נקודה נאר מיט דעם וועל איך ענדיגן, וואס וואס איז די גרויסע חשיבות פון ציילן כלל ישראל? איז דא אין רבי ר' מיילעך א גאנצע אריכות אין דאס דא א גאנצע אריכות וואס ער זאגט א פארקערטע פשט ווי מ'לערנט נארמאל, די גמרא פרעגט א סתירה, איינמאל שטייט והיה מספר בני ישראל כחול הים, איינמאל שטייט אשר לא ימד ולא יספר, זאגט די גמרא כאן באותרין רצונו של מקום כאן באין עושין, באותרין רצונו של מקום קען מען נישט ציילן, באין עושין קען מען יא ציילן, אבער עדיין וועלן זיי אלעמאל זיין בכמות אסאך. אבער דער רבי ר' מיילעך זאגט א פארקערטע פשט. ער זאגט אז ציילן איז א גרויסע זאך. עס מוז מען מקשר דאס די צדיקים זענען מקשר ווי דער רמבן רעדט שוין די ענין פון די ציילן די צדיקים משה ואהרן ס'איז בכל דור ודור דער שר התורה ועמוד העבודה איז מ'איז מקשר דעם עולם. ציילן איז א מורא'דיגע זאך. אבער ווען די אידן זענען נישט ראוי איז דא אין דעם איז דא אין דעם א סכנה אויך, עס קען זיין א עס קען זיין א ענין פון עין הרע וכו'. ווען ס'איז עושין רצונו של מקום פארקערט קען מען ציילן. ווען ס'איז אין עושין איז אפילו ס'איז א גוטע זאך אבער ס'איז דא א סכנה און מ'קען נישט ציילן. דאס מיט די אלע זאכן וואס מ'ציילט מיט די מחצית השקל וכו' עדיין איז דא א סכנה. על כל פנים, ווי מ'זעט די רמבן, די גאנצע זאך דא, שאו את ראש כל עדת בני ישראל למשפחותם לבית אבותם במצרים שמות כל זכר לגלגולותם, אלע אידן האבן געדארפט אריבערגיין משה ואהרן מיט די נשיאים. וועל איך ענדיגן מיט איין זאך, ארויסצוברענגען וואס די ענין פון ציילן איז בפשטות, אז דאס ברענגט ארויס מ'ציילט, פשט איז, מ'האט געציילט, ס'איז געווען כך וכך אידן, איז די פשט איז, מ'האט געדארפט האבן די אלע אידן, ווען איינער פון די אידן פעלט, פעלט אין די זאך. און אזוי איז די אלע אידן עד סוף כל הדורות יעדער איד איז א חלק פון די מערכת. דער קל שבקלים וואס איז א מאמין אין שלש עשרה עיקרים האט א געוויסע תפקיד וואס ער טוט וואס דער גרעסטער מענטש קען נישט טון. מילא די ציילן וואס מען ציילט וואס מען ווייזט אז מ'דארף יעדן איינעם האבן, דאס ווייזט די חשיבות וואס יעדער מענטש איז א זאך פאר זיך וואס ער האט זיין תפקיד וואס קיינער קען עס נישט טון. דערפאר שטייט דארט די משנה, ס'איז געפסק'ט אין רמב"ם, אז ווען א ס'קומט חס ושלום א רוצח צו א אנוס, און ער זאגט געטס מיר איבער איינעם, אז נישט הרג'ע איך אויס אלעמען, צו איך בין מטמא אלעמען, קען מען אים נישט איבערגעבן קיינעם נישט. ער רעדט וועגן הונדערט מענטשן, אבער ס'איז הוא הדין וועגן טויזנט מענטשן, מיליאן מענטשן און מיליארד מענטשן, גאנץ כלל ישראל. מען רעדט פון כליה. און דא זיצן משה רבינו, רבי שמעון בר יוחאי מיט דער אר"י הקדוש. און דו קענסט ארויסגעבן איין ליידיגייער מיט דזשינס מיט א אייפאון. פון דעסוועגן קענסטו נישט ארויסגעבן ווייל דו ווייסט נישט ווער ס'איז חשוב'ער. אפילו אונז ווייסן ווער ס'איז חשוב'ער, מען קען נישט וויסן חשבונות אין ענינים, ס'איז אויף דעם איז דא וואס מען האט יעצט געלערנט אין פרשת בחוקותי תורת ערכין, מען קען נישט מעריך זיין א איד, דערפאר האט די תורה אוועקגעשטעלט א קביעות'דיגע זאך, ווייל באמת מעריך זיין קען מען נישט מעריך זיין, ס'איז דקות'דיגע זאכן וואס דער אייבערשטער ווייסט, קען אמאל זיין דער שבאבניק האט עפעס זאכן וואס ער טוט אויף תיקונים וואס דער גרעסטער מענטש קען עס נישט טון. דאס איז די ענין פון ציילן, וואס דאס ברענגט ארויס א געוואלדיגע זאך, טאקע טאקע די משנה מיט דעם וויל איך ענדיגן, וואס אויף דעם בויט זיך די שיטה הקדושה תורת הקנאות, אז אפילו אפילו ס'טוט זיך אין די אגודת ישראל וכו' מען דארף אריינגיין אין כנסת צו אויפטון, איז די איז די שיטה הקדושה פון רבי'ן סאטמאר רב מיט די אנדערע געווען, כאטשיג וואס ער האט געהאלטן באמת אז מען טוט נישט אויף און ס'איז נאך ערגער, דאס קען מען זיך דינגען, אבער אוודאי איז דא עפעס אין דעם אזא מהלך צו זאגן. אבער חוץ פון דעם האט ער אויך געהאלטן הלכה'דיג אז אפילו ווען מ'טוט טאקע אויף איז מוחל טובות מ'טאר נישט טון קיין מעשה. מ'טאר נישט טון קיין מעשה. און דאס בויט זיך שטארק אויף די משנה מיט די רמב"ם אז דו ביסט נישט קיין אפוטרופוס פארן אייבערשטן, דו טארסט נישט טון קיין מעשה עבירה. אקעי, אקעי, ס'דא וויכוחים מיט דעם, אבער דאס אבער דאס איז די מהלך פון סאטמאר רב. אבער אין די אין די זעלבע משנה וואס אויף דעם בויט זיך תורת הקנאות, אין דעם בויט זיך די חסד אויך די אהבת ישראל, די ווי ווייט דער נידעריגסטער איד קען מען נישט וויסן ווער ס'איז גרעסער, סאו מ'קען נישט מעריך זיין אידן. דאס איז די ענין פון ציילן באופן כללי וואס ס'ברענגט ארויס די חשיבות פון יעדער איד, וואס דאס ס'איז טאקע געגעבן געווארן נאך מתן תורה, אבער מען ליינט עס אלעמאל הכנה צו מתן תורה, צו וויסן זאלסט נישט מזלזל זיין אין זיך, און זאלסט נישט מזלזל זיין אין קיינעם נישט, קענסט קיינמאל נישט וויסן וואס ס'קערט זיך וועלטן, קען אמאל זיין, עס קען אמאל זיין איינער נישט קיין גרויסער תלמיד חכם, א תמימות'דיגער פשוט'ער איד אין הימל קען ער זיין חשוב'ער פון גרויסע תלמידי חכמים מקובלים און גרויסע בעלי השגות. א איד וואס איז נאר א ערליכער איד וואס פירט זיך, וואס פרובירט זיך צו פירן בקדושה, ווייסט מען נישט וואס ער טוט אויף אויבן. און אפילו מענטשן וואס זיי פאלן, אבער מען קען נישט וויסן די אלע חשבונות וואס ס'שטייט אין תניא, די גאנצע אריכות אין והוי שפל רוח בפני כל אדם, וואס דאס איז דער סוד פון והאיש משה עניו מאוד. דער אייבערשטער זאל העלפן זיך קענען אנגרייטן דער שבת קודש ריכטיג מיט די הכנה צו מתן תורה, און ס'איז ווי אינטערעסאנט כ'האב שוין דערמאנט, ס'איז דא פארשידענע טעג פון די ספירה וואס איז זייער אינטערעסאנט, למשל דער יסוד שבגבי דער יסוד שביסוד יסוד שביסוד איז ענדיגט זיך ביי אנא בכח קדושתך. יסוד שביסוד, דאס איז די ענין פון קדושה. איז מען גייט יעצט אריין אין דעם אין דעם גרויסן שבת קודש, וואס אין דעם שבת קודש, דאס איז די ריכטיגע הכנה צו מתן תורה, זאל דער אייבערשטער העלפן מען קען אויסנוצן דער שבת ווי ס'דארף צו זיין, און זיך אנגרייטן צו מתן תורה ווי ס'דארף צו זיין, אזוי ווי מיר שמועסן דאך, אזוי ווי די יאר וואס איז דאך א יאר אזוי ווי ס'איז געווען ביי יציאת מצרים, שטעלט זיך אויס ביי די ספירה אז יעדע מאל די גבורה, הייסט גבורה שבחסד, גבורה שבגבורה, יעדע מאל די טאג פון גבורה קומט אויס שבת, וואס איז א געוואלדיגע זאך אז דער ענין פון גבורה קומט אויס שבת ווערט עס נמתק. איז מ'האט דערפאר האבן מיר שוין גערעדט אז די יאר מער מסוגל פאר די גאולה, וואס אז מ'וועט זוכה זיין קען זיין די גאולה שבועות אויכעט. און אוודאי איז דא זאכן וואס קען נאר זיין חודש ניסן, אבער די עיקר איז דאך די ותורה חדשה מאתי תצא, מ'זאל שוין יעצט זוכה זיין צו די ריכטיגע בחינה פון מתן תורה, איז שטארק תלוי אין דעם שבת. זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אריינלייגן דעם שבת קודש ווי ס'דארף צו זיין, און מ'זאל אויסבעטן דעם אייבערשטן שועתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תנומו, דער אייבערשטער ווייסט רצוננו לעשות רצונך, נאר אונז האבן מניעות וואס מ'קען זיך כמעט נישט מתגבר זיין, זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זיך קענען מתגבר זיין, און דער שבת זאל זוכה זיין צו שבת קודש, צו קדושה וטהרה, זאל מען מאכן א אמת'ע הכנה צו מתן תורה, צו דינען דעם אייבערשטן במסירות נפש, און זוכה זיין צו אלע ישועות א פרייליכן שבת.